Hola, mi nombre es María Ora Pérez y les hablaré sobre el sistema cardiovascular. El corazón produce sonidos rítmicos muy característicos. Cada latido del corazón está compuesto por dos sonidos, cuyo onomatopeya es LUT, el primer sonido, y DUT, el segundo sonido. Esto ocurre cuando las válvulas cardíacas se cierran y la sangre fluye por el corazón. La auscultación cardíaca se realiza con el paciente en forma de cúbito supino, lateral izquierdo o sentado. El foco aórtico se ausculta en el segundo espacio intercostal con la línea paraesternal derecha. El foco pulmonar se ausculta en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal izquierda y se escuchan los ruidos de la válvula pulmonar. El foco aórtico accesorio o DR se encuentra entre el foco pulmonar y el tricuspidio y se escuchan los fenómenos acústicos valvulares aórticos. El foco tricuspidio está ubicado en el apéndice sigmoides o en el borde paraesternal izquierdo. A este nivel hay más contacto con el ventrículo derecho. Y el foco mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo con la línea medio clavicular. Para realizar la frecuencia cardíaca se debe colocar el estetoscopio en el área cardíaca y así contar el latido por minuto. La frecuencia normal por minuto es de 60 a 100 latidos con el paciente en reposo. Para saber el pulso del paciente se debe utilizar el dedo índice y el dedo medio, ya que el dedo pulgar tiene sus propias pulsaciones. El pulso es la palpación de la onda de presión que expande las paredes arteriales al desplazarse. El pulso normal en el adulto es de 60 a 100 pulsaciones por minuto. En la auscultación normal se oyen dos ruidos cardíacos, se denomina el primero y el segundo ruido y dos silencios. El silencio que se genera entre el primero y el segundo ruido se le conoce como sístole cardíaca y el silencio que se produce en el segundo y el primer ruido se conoce como la diástole cardíaca. Durante la diástole se puede auscultar el tercero y el cuarto ruido. El tercero ocurre la distensión de las paredes ventriculares y el cuarto la contracción de la aurícula izquierda.